Тӗрлӗ шайри депутатсен ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Халӑхшӑн тӑрӑшнипе сӑмахпа мар ӗҫпе кӑтартмалла. Кашни депутат хӑйӗн тивӗҫне чунтан пурнӑҫласан пурнӑҫ шайӗ те улшӑнмалла. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Комсомольски районӗнче каларӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи республика ертӳҫи Кӗҫӗн Каҫал тата Хырхӗрри ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Комсомольски районӗнчи Хырхӗрри ялӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев иккӗмӗш хут. Пӗлтӗр вӑл кунта ҫуркунне пулнӑ. Аса илтеретпӗр, Асанкасси тата Хырхӗрри ялсенче пурӑнакансене Кӗтне Пасар ял ҫывӑхӗнче хӑйӑр карьерӗ тӑвасси пӑшӑрхантарнӑ. Унти хӑйӑра М12 ҫула тума усӑ курасшӑнччӗ. Анчах карьера хута яни ҫывӑхри ял ҫыннисене чылай чӑрмав кӳме пултарнӑ. Ыйтӑва ҫынсен шухӑшне тӗпе хурса татса памаллине палӑртнӑччӗ ун чухне Олег Николаев. Эпӗ сирӗнпе тӗл пулнӑччӗ. Анчах та мана каларӗҫ, ял халӑхӗ килӗшрӗ терӗҫ. Ҫавӑнпа та карьера уҫма ирӗк пар тесе. Ну, эсӗ те ял халӑхӗ килӗшсен терӗм, вара ӗҫлемесен те хам енчен ҫав пек килӗшӳпе ун чухне палӑртса хунӑччӗ. Малалла та ӗнтӗ эпӗ ҫавӑн пекех килӗштерсе калаҫса ӗҫлесе шанса тӑрап. Юлашки вӑхӑтра республикӑра чылай ӗҫ пурнӑҫларӗҫ. Улшӑнусем уйрӑмах ял хуҫалӑх тытӑмӗнче палӑраҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул уборка пӗлтӗрхипе танлаштарсан ик эрне каярах килчӗ, ҫитрӗ. Туятӑр та, пӗлтӗр где-то июль 15-16 пуҫласан, кӑҫал августӑн 3-4 пиллӗкмӗш литовка пуҫларӑмӑр уборка тумашкӑн. Ҫав вӑхӑтрах пӗрремӗш сентябрьте уже нумайӑшӗ вӗҫлесе пӗтеретпӗр. А мӗншӗн? Мӗншӗн тесен паянхи кун ял, ялта пурӑнакансем, ялта ӗҫлекенсем питӗ вӑйлӑ техника. Тимӗр утсене туянсан тӑкаксен 40 процентне республика хыснинчен саплаштараҫҫӗ. Ял ҫыннишӗн ку, паллах, пысӑк тӗрев. Пӗтӗмӗшле илсен ял хуҫалӑх тытӑмӗнче пурӗ 50 ытла программа ӗҫлет. Вӗсемпе кашни ҫӗр ӗҫченӗ усӑ курма пултарать. Хӑватлӑ техникӑн пӗлтерӗшӗ хӗрӳ вӑхӑтра лайӑх палӑрать. Тырӑ пуҫтаратпӑр, ҫавӑн пекех вӗсене авласа кӗртсе пыратпӑр. Ҫак техникӑна илнӗ майӑн каларӑм ӗнтӗ, хирсем сразу ҫӗртме туса пыратпӑр эпир. Улӑмсене пуҫтарса сухаласа хатӗрлесе пыратпӑр. Ҫавӑн пекех паян кун уже паян-ырансенче кӗрхи тулӑсене акса тӑратпӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ май хыр хӗррисем чылай ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Сӑмахран, ҫитӗнӳ лапамӗсем пирки. Олег Николаев ҫитес вӑхӑтра ку лапама кашни шкулта уҫассине палӑртрӗ. Республикӑра 400 ытла шкул. Хулапа ял шкулӗнче вӗренекенсене пӗр шайра аталантарас, ҫӗнӗ технологисене хӑвӑрт пурнӑҫа кӗртме хӑнӑхтарас тӗллевпе 200 шкулта ҫитӗнӳ лапамӗ пулмалла. Вӗсенчен 64-шӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче хута каяҫҫӗ. Мана питӗ пысӑк тав. Пирӗн йывӑрлӑх сиксе тухсассӑн, пире вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл пулсассӑн пирӗн пӑртак клуб айӑпланнӑччӗ. Питӗ хӑвӑрт укҫа-тенкӗ тупса пире ҫавна юсаса пачӗ те пурлӑха сыхласа упраса хӑвартӑмӑр. Пуҫаруллӑ пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ялта мӗнле пурӑнассине ҫынсем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Ҫул тумалла, шыв кӗртмелле, масар тирпейлемелле, ача-пӑча лапамне йӗркелемелле. Пур ӗҫе хута яма халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑра 900 яхӑн проект ӗҫе кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.